Banget ini, belum ngepel. Ah, anak lah kemana kali ya? Masya Allah, itu ayam, ya Allah, ayam siapa ini? Gua lagi capek-capek begawe. Gua serampang juga nih ayam ya. Ayam siapa kali? Masya Allah, gua lagi capek-capek begini. Gua serampang, gua ngepel belum sudah. Serampang dah lu. Serampang lu. Lu, lagi capek-capek begawe, dapur belum rapi. Pakai berak di depan lagi, Allah. Dan siapa kali ini ya kerjaannya ya? Allah, tega banget lu yang sama gua. Wah, latar legah banget latar. Seablak-ablak gua berak di sini. Ya Allah, di lapangan kayak no, lapangan seablak-ablak. Berak di sini, Masya Allah. Aku tuh capek banget nih dari pagi begawe, uprek aja di kamar, di dapur. Aku berak di sini gimana ini ya? Terus mana kasihnya? Ya Allah, Robi, capek banget. Capek banget dari pagi. Ini ada berak di sini, MC aku serampang. Apa gua apa ini ayamnya? Aduh, pada kemana sih lagi ya? Orang tua begawe aprak-aprakan dari pagi. Ah, ada yang mau bantuin. Allah. Tega banget lumayan. Sentimen banget lu sama gua lu pada lu. Sentimen banget. Berak di mana kayak di latar kayak lu berak lu bingung gua. Emang sentimen sama gua dah tuh. Ayam sentimen dah. Gua comotin dulu dah. Baba lu kemana sih ya? Kalau keluar-keluar sekali, kalau bini begawe, ya Allah. Kali bini tengok, lagi ngapa. Kagak tengok-tengok sekali tuh bini. Kemana baba moyang lu ini? Ah, gua cari dulu bentaran. Gua mau suruh nyomot ayam. Bang, bang, mana sih orangnya? Bujuk dah, utek aja di kamar. Segala HP aja dicolek-colek, bini lagi begawe bang, setengah mati. Kita dari subuh ini cuprakan dek-dek dapur. Lah bantuin lo bang. Aduh, ngapain ya nyanyi? Aduh, rewel banget. Lo lihat tuh, teh ayam lu lihat tuh di depan lo teh Teh ayam. ayam lagi. Lu comotin lo teh ayam, lo ayam siapa berak lo. Gue serampang, ntar kalau gue serampang pada pencor urusannya berabe. Berantem sama tangga. Coba lu comotin Ya aja dah. udah dulu nanggung lu ya. Nah, lu cari kelaras, kalau cari apa, kalau comot dah Nanggung lo. deh, nanggung deh. Saya tega banget ya abang. Rumahnya kalau bini begawe itu piora aja piora. Ya Allah, tanya bini, udah makan apa belum kita dari subuh bang ini? Belum kena nasi sekali, Iya, belum kena Mak. makanan acan-acan ini kita. Ya Emang Allah. apa bisa begitu? Ya, makanya nanya anak laki mak. Lu tahu bang, gua mah kalau piring masih pada berarakan, ambak-ambakan, cucian masih umbuk-umbukan. Itu nasi belum ditapungin, sayuran belum disiangin, bagaimana gua ketelen bang? Gua kagak ketelen, gua mah hawanya kalau kerjaan belum beres. Iya, tadi bantuin lah. Ya udah bantuin dah bang, gua udah ngelitik banget ini. Rasanya gua mau apa dah menyomot-nyomot nasi dikit, menyaplok nasi dikit kali. Ah, soalnya Nah, yuk, caplok. bantuin gua udah comot tolong dikit tuh Iya, sana. iya, ntar. Bantuin. Iya. La ilaha illallah. Terima kasih ya, nyanyi. Jadi laki biar ada guna gawenya juga apa? Hah? Ayam lagi. Lagi ayam kenapa sih pakai berak? Eh. Laki utet aja HP mulu, HP. Nggak anaknya, nggak babanya, HP mulu dipencet-pencet. Ya Allah mau bini tanya. Bini udah nyarap apa belum bang? Kita udah ngelitik ini dari pagi belum kenapa apa sekali. Lagi ngapa pakai ngelitik makan? Ya Allah Mau kita tanya ngapain aja ngapa? Pernah bang tahu ayam kalau udah begawe nggak piring masih ambak-ambakan, cucian masih numpuk, umbuk-umbukan, nasi belum ditapungin, segala sayuran belum bisa ini. Iya, ketelan makan. Kita kagak ketelan sekali tuh bang dah. Orang mah kalau bini begawe jangan piora aja. Kalau bini begawe piora aja itu ya. Kagak colek-colek sekali, tanya-tanya sekali bini HP mulu HP. Wah ya apa aja kagak anaknya, nggak babanya. HP mulu HP. Ya Allah. Bang ini ganti. Ya. Mau comotin dah lah. Ambil kelaras kayak, ambil kertas kayak comot-comotin dah lah. Ayam gih bang ya, ambil nyarap dulu. Ya, dulu. Perut ayam belum kena nasi sekali dari pagi, masya Allah, udah ngelitik bang. Air ngelitik betin rasanya, udah. Ayam mau nyaplok-nyaplok apa kayak dikit bang dulu ya bang ya. Ah, ya. Comot ya bang, bener. Iya, bikin kopi kalian lah. Lu jadi laki biar ada guna gawenya juga. Ah, ya. Malam aja lu colek-colek bang, siang lu mau colek sekali. Dah, mau itu dulu nyaplok nasi dikit dulu bang ya. Ah, ya. Ya. Ya, Ngapa sih bocah gowakan aja ya? tau malam no, ada dangdut. Di mana? Di kampung si Abah. Oh, Gede banget panggungnya. Sampai manggil biduan katanya cakep-cakep bet. Tale corona begini dangdut. Ah, gua kedereng-dereng segala dangdut. Katanya demen banget sama dangdut ono. Gua kedereng-dereng segala dangdut. Mending gua tidur teh mata gua gede. Ah, dangdut lagi ditonton di TV juga. Wah, ya apa aja dangdut. Merutug sekarang mah. Pagi dangdut, malam dangdut, sore dangdut. Eh, gua keladenan. Lah kapan lagi nya nonton live? Ah, gua teh mata gua mending gua Ini tidur. mah boto-boto buatnya. Gua tidur teh mata gua gede tong. Ah, lu tahu kan besok pagi-pagi subuh-subuh, bedug subuh rata gua udah begawe. Udah, awas mingser dikit lu mingser. Ah, orang tua lagi begawe, mingser. Ada orang lagi ngeliat biduan cakep-cakep banget. Mingser dulu sono kalau orang tua begawe lu. Ah, segala dangdut. Wah, apa aja bang zaman dulu kali tuh ya. Kita ada dangdut di Gono Seberang, di Ketapang, di mana kita oncom. Emang jarang hiburan zaman dulu metong, emang kagak ada. TV pen kagak, TV zaman dulu nggak ada TV. Kan, di TV juga tong, udah merutug, dangdut. Emang zaman dulu kali tong tuh ya. Tontonan kagak, TV kagak. Dah geser lu mingser dikit, mingser apa? Kalau orang tua begawe kagak Lihat orang ngasih hidup doang apa jadi panjang banget sih nya. Iya bukan. Biasanya kan demen banget itu sama dangdut. Iya. Biasanya nyariin mulu, nanya mulu di mana Iya dulu mah dangdut iya, itu. ah, dulu mah bener emang lagi mudah-mudahan mau gue demen Biasanya banget. pagi siang sore malam dangdut mulu. Iya. TV ini kan kayak lagi kasih unjuknya ada asli no di kampung abah no. Emang dulu mau begitu tong gue emang di mana gue uber, gue oncok itu dangdut. Sekarang mah betua pen udah tahu. Teh mata bumi gue pules tong, teh mata gue gede. Udah gampang penyakit, udah gampang masuk angin pen udah tua mah. Ah, modelnya juga di TV udah mereguh kita. Kan zaman dulu tuh ya, ke Gonong Seberang, ke Ketapang, dangdut kita oncok, jangan kata dangdut. Layar tancap aja, layar tancap. Orang sekampung umbres, keluar semua. Lah ini dia ada layar tancapnya nya sebelahnya. Kugah, gue mau begawe pagi-pagi subuh, duduk subuh tahu. Pegawaian gue kan udah ambak-ambakan. Nolet itu, datang lagi bolong kayak gini, nah kayak angin lagi deh tuh ya. Ah, gue lagi capek-capek angin. Pekerjaan lo itu kalau udah gini, begawe kagak ada rapi-rapinya. Kayak gini belum rapi begawe. Ah, kayak angin lagi ya. Tuh, ah, di kolong ini sampah udah tumpuk menumpuk. Kalau emak kagak nyapu, ya tulus. Kagak ada yang bisa nyapu. Ukurannya kesandung sampah, kesandung sampah lu ya. Lu kagak hidup sekali begawe bantuin emak. Apa jadi ke sampah-sampah sih nya diomelin dari dangdut ngapa ya? Ya, ini. Lah ayo pergi aja lah. Ini ngeliat dangdut sebelah Lu no. mah lagi begawe, yang tuh begawe lu angkoban-angkoban aja di situ. Punya cara gue mingser sono kemana ke sono? Ah, Pergi ah aja gue lah. gebrak lu sono ke belakang sono. Nah, main layangan aja lah sama Orang temen, tua no. lagi begini, kain bekas lu mandi di mana aja ada. Tuh, rokok, tuh ambak-ambakan di mana aja tuh rokok, rokok, rokok. Eh, kerjaan lu gak ada yang semegah banget pada ya. Gak ada guna gawenya banget pada ini. Anak, udah pada gede, bisa bantuin apa kali segala dangdut gue lebih bilangin. Ah, dangdut TV udah mau ngarep, udah mereguh. Allah, ya Allah itu. Yang kata dangdut ya, film Oma aja, film Bang Oma, Satria Bergitar tuh, buset sekampung tong. Oh dari ujung kidul, dari ujung lor, dari petir no sono, semuanya jeprak keluar orang semuanya. Ya Allah udah berserengke dan itu yang engkong lu. Kalau nonton ya, belum cing budi lu, belum cing iis lu, belum nya. Gendong dituntun berserengke dan berserengkedan. Udah seru banget itu. Kadang kalau lagi ada film Bang Oma, film Dono, Marco, itu seru banget kanan kiri oke. Lo film apa tuh lagi ya? Dongkrak antik apa tuh? Seru banget seru. Allah, ntar pulangnya tong tuh ya, dibeli lepet dah tong. Sama jagung rebus. Ah, gak enak banget enak. Temen dulu mah enak banget tong, kayak zaman sekarang. Allah, biar kata serengkedan. Tapi begawean, udah capek bangetnya ini keringetnya udah gobios. Begawe mulu kagak sudah-sudah. Kagak ada rapinya. Waduh, mah kerjaannya 3 shift 24 jam tuh. Belum melatu rokok di mana aja ada. Eh, di mana aja tesi. Piring, gelas, ambak-ambakan mulu kerjaannya anak. Anak laki semua emang begitu. Dan datang deh ya, ya, ke dapur dulu beresin dapur nyitung kopi baba lu. Baba lu mau ngopi kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cangcing ya bebe, apa kabar semuanya? Cangcing yang ada di manapun berada di Indonesia, di semuanya, di mana aja dah cangcing berada. Oh, mudah-mudahan pada sehat semua. Ketemu lagi nih Cing ya sama Aye nih, yang Raja Boto, kata Maya, kata Maya, laki Aye ada dua. Oh. Iya, kalau Cing nggak tahu ya kagak apa-apa. Tonton aja, Cing, ya lakon Aye kali ini. Aye diunjukin dangdut sama anak Aye. Nonton dangdut lah ya, kedeng-dereng ya. Orang di TV banyak dangdut ya, udah kagak pengen Aye rasanya. Nanti udah, Cing, ya, tematan gede. Udah, Cing, ya, untuk mendukung acara Aye jangan lupa, Cing, ya, tonton dari pertama nyampe habis biar lucu ya, Cing, ya. Orang Betawi dukung biar saya sukses. Ah, pokoknya tuh, dukung, oh, tonton saya dari awal. Kalau ada iklannya, Cing, iklan ngarepin iklan, Cing, ya. Iyalah, biar banyak iklannya. Kalau di iklannya jangan di skip, Cing, tonton aja terus ya. Ah, jangan lupa like, comment, share, subscribe ya, Cing, ya. Gratis, ya. Kalian bayar gratis. Yuk, dadah.